Hai, jumpa lagi dengan dapur Bari. Sekarang saya ingin memasak sayur santan okra dengan tahu. Yang ingin tahu cara pembuatannya, mari simak videonya. Untuk bahan yang utama, di sini ada tahu kotak sebanyak 10 biji dan selanjutnya di sini ada sayur kacang okra untuk bumbunya di sini ada cabai merah, cabai rawit, bawang putih, bawang merah, kemiri, ada jahe, kunyit, daun salam dan ada ketumbar. Tahu dipotong menjadi dua bagian mencos seperti ini atau segitiga. Bumbu yang sudah kita haluskan tadi digoreng sampai mengeluarkan aroma yang sedap dan warnanya keemasan. Tambahkan dua lembar daun salam. Lengkuas, garam, kemudian kita aduk-aduk. Goreng bumbu sampai mengering atau warnanya keemasan atau kecoklatan. Selanjutnya, tambahkan santan sebanyak 900 ml. Ini saya menggunakan santan sedang, ya, sambil diaduk-aduk agar santannya tidak pecah. Aduk sampai mendidih, kuahnya sudah mendidih. Selanjutnya, kita masukkan tahu. Tahunya sebelumnya sudah saya goreng, ya dan sayur kacang okra kita masukkan sekalian. Untuk semua bahan dan bumbunya, resepnya sudah saya tulis di deskripsi box, bisa dicek ya teman-teman. sudah mendidih, dimasak selama 8 menit. Sambil diaduk-aduk agar matangnya rata dan santannya tidak pecah. sudah 8 menit ya kita matikan apinya dan selanjutnya siap untuk disajikan di atas mangkok sangat sedap dan menggugah selera selamat mencoba resep dari dapur bari dan nantikan video terbaru dari saya berikutnya agar saya lebih bersemangat lagi untuk membuat konten dan ide resep terbaru jangan lupa untuk terus dukung channel ini dan subscribe, terima kasih. Selamat mencoba, ya!